Eene Entscheidunk to träfen. Väle Entscheidungen träf wie jieda Dach. Waut deist du met de Entscheidunk? Woo treffst du Entscheidungen? Tony Robbins sajcht, eene Entscheidunk es mau dan jetroffen, wan du aunfangst waut aundret to doonen, wan du daut en eene Aktion vewaundlen deist, wan du daut en eent waut doonen vewaundlen deist. Manche sajen, ekj hab mie noch nich kloa entschloten, aus ekj well werkjlich Gott nofoljen ooda nich, aus ekj well miene Kilos velieren ooda nich, aus ekj well mie befrieen ooda nich, auf ekj well vereisen ooda nich. Soo wie väle, aulahaunt dan es een Droom. Un daut schient väle Dreem to haben. Oba een Droom mott eent, wan dee realisieet woaren saul, mott eent wan dän ieeschten Schrett jedonen. Wan du west no een Ufa komen, motst du daut Ufa veloten. Un doa haben väle een Problem. Dee sajen, wow, ekj mucht doa no een Ufa, soo aus du daut veleicht aum Hinjakaunt hia sitst biem Wota. Ekj mucht no de aundre Kaunt. Oba dan mott ekj dit Ufa veloten un seenen, woo kom ekj doa äwa? Soo, wua es dien Problem, waut du veleicht denkjst, okay, ekj hab een grooten Droom, ekj hab väl Ideeen em Kopp, oba ekj lot dee doa bennen. Un doa no mea de Ideeen du hast un dee nich vewirkjlichst, doa no jrata woat de Schneeball un schippst däm emma ver die häa un doa passieet nich väl. Wan een Mensch, daut jeft Menschen, sajen, ekj sie een gooda Tohiera. Mie jefelt daut emma, de Bootschoft doa aum Tele. Oba deist du daut uk en Praxis omsaten? Wan eent waut, waut du tohieescht, nich en de Praxis omsatst, dan haft daut kjeen Senn. Wie lieren mau doaderch, wan wie eent waut praktisieren doonen. Un kjliene Kjinja sent Spezialisten doaraun, wan dee waut aufkjikjen vom Gonen, vom Sinjen, vom Wiesen, dee open daut fuaz no. De Bibel moakt ons Rot, wie sellen, jeft ons dän Rot, wie sellen aus kjliene Kjinja sennen. Oba waut es, wan ekj eent waut hia un ekj kaun mie noch nich entscheiden? Daut es noch nich eene Entscheidunk. Jeft Menschen, ekj mucht Jesus nofoljen, oba ekj kaun mie noch nich entscheiden, werkjlich. Okay, dan blift daut doa. Un doa eenswan drajcht daut aun un eenswan woat weinja de Jankat, wiels wie kjennen ons jewess emma betäuben, ekj hab äwa nojedocht. Ekj hab äwa nojedocht. Oba emma vesieekj daut to beulen, om nich to endren. De Bibel sajcht ons en Jakobus Kapitel 1, Varsch 22, jie sellen oba Täta des Wortes sennen un nich bloos Tohiera. Wiels dan doo jie junt selfst beleajen, selfst betrügen, wan jie bloos emma tohieren doonen un kjeene Aktion doonen. Wie sellen Täta sennen. Jeft daut eent een Bereich, wua du veleicht aul lang tohejehieet hast un sajchst, dit saul ekj endren? Ekj saul aul lang wäm vezeien, oba ekj kaun mie noch nich entschluten. Ekj well daut eenswan em Grauf brinjen, seenen waut Gott doamet deit, wan ekj em Himmel daut, opp soo ekj gaunz kloa weet, daut dee wäa em Vater unser no, wan ekj nich vezeien deed, Gott mie uk nich vezeien deed, oba felt mie väl to schwoa. Dee haft mie ver 10 Joa mol sea veletzt, dee haft mie aulahaunt aunjedonen. Un daut woa ekj, ekj woa daut veleicht vezeien, oba wan ekj em Grauf sie, ooda veleicht gaunz to lat. Jo, daut nich. Waut es eene Entscheidunk, waut du vondoag sust en eenen Waundel aunwaundlen, daut du sust aunfangen? Wan die daut kompliziert es, moak eene List un räd met jemaunt doaräwa. Saj, weetst waut, ekj weet nich, ekj hab soo väl Sachen, muchst du mie halpen, dit to endren? Ekj bruk diene Help, ekj kaun daut nich auleen doonen. Mucht Gott die wieda säajnen, wan du eene Oase west wieda en diene Seel erläwen, de gaunz kjliene Schrett, nich de Lada gaunz fuaz nopp krupen met aule Sachen jlikj. Kjliene Schrett, un doaderch kaust du eenen grooten Impact en dien Läwen moaken.